بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah wa syukurillah, sebagai ucapan tanda terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat daripada Allah, yang mana Allah malam ini memberi kita panjang umur sehingga Allah izinkan kita malam ini duduk di sini. Kita berniat menunaikan kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat, fardu ain, sebagaimana yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu ibadah, bagian daripada ibadah fardu ain menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan kita berataan dicatat oleh malaikat sebagai hamba nang beribadah. Artinya bila hakun beribadah, berartinya kada mengaku Tuhan. Jadi arti syirik itu luas. Apakah dengan semata-mata mensyirikatkan Allah aja? Kada. Ada hakun beribadah itu diam-diam inya mengaku Tuhan. Mengaku Tuhan inya. Alhamdulillah kita berataan terlahir sebagai orang nang beragama Islam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dijadikan sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, yang mana dalam kitab Daqaiqul Akhbar yang kita baca minggu tadi, betapa perjuangan Rasulullah, betapa cintanya Rasulullah, betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat merindukan lawan umat, dan sidin berharap kita ini kumpul lawan sidin. Berharap sidin hendak benar sidin kumpul lawan kita. Nah, cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mendahului malam ini kita membaca kitab Minahis Saniyah daripada Al-Imam Rabbani Al-Arif Billahi Ta'ala Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Kita mengambil berkah daripada sidin. Bersambung kita daripada guru-guru kita berataan. Jadi nang membawa kitab, kita membuka halaman 7. Halaman 7 panangahan sudah lah, halaman 7. Lihat di situ alenia hanyar, jar bahasa bahari alenia baru. Ini masalah taubat. Dan telah berkata Sayyidi Ali Al-Khawas rahimahullahu ta'ala, barang siapa istiqomah dalam taubatnya dan zuhud, artinya berpaling hati dari dunia, maka sesungguhnya dilipatakan atau dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala padanya sekalian maqam pangkat yang mulia. Jadi berkata Al-Imam Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam kitab tafsir ini, Jarsidin, ada seorang ulama yaitu Sayyidi Ali mengatakan
barang siapa nang istiqomah, istiqomah itu bakat tarusan, bakat tatapan, tarus menarus, itu istiqomah ngarannya. Jika istilah kata, ada orang membaca Quran sehari itu hatam 30 juz. Lebih itu ada seikong membaca Quran itu sebaris saja, tapi saban hari umuran dibacanya. Mana nang bagus, nang hatam sehari itu kah, tapi imbah itu kada membaca lagi, atau nang sebaris sehari kah, tapi bakat tarusan dibacanya bagus nang sebaris sehari itu. Karena inya istiqomah ngarannya. Daripada hatam sekali sehari imbah itu kada membaca lagi. Itu paham istiqomah bakat tarusan. Nang dimaksud di sini istiqomah dalam taubat, artinya bilanya sudah taubat, inya menyesali perbuatannya. Imbah itu inya kada mau ulangi lagi. Gawian nang kada bagus, artinya nang ditantang oleh Rasulullah dan Allah Ta'ala digawinya, itu dosa ngarannya. Imbah itu berjanji pulang inya kada hendak mau ulangi, itu syarat daripada taubat. Misal nih ada orang bermaksiat, imbah itu ampih dari maksiatnya. Nah inya ampih itu inya kada menyesali apa nang digawinya terdahulu. Nang digawinya terdahulu tuh, artinya dahulu inya kayak apa, nah kada disasalinya, artinya kada direnungakannya nih. Kada direnungakannya apa nang digawinya terdahulu, nang kada bagus itu artinya kada disasalinya satu. Nang kedua, bujur ajanya kada mau ulangi lagi. Nah nang ketiga, kada ada inya rasa berjanji dalam dirinya nih, lawan hatinya seorang nih kada ada rasa berjanji, artinya kada hendak lagi aku berjanji mau ulangi, kada ada, itu sah kata obatnya kada, karena syaratnya kada cukup. Pertama, inya menyesal dahulu. Jadi ada orang nangka itu tadi apa kisahnya, itu berhenti dari maksiat ngarannya, bertahan inya dari maksiat. Nang hukumnya syarat taubat itu inya menyesali dahulu. Kena duduk, jaka ibarat duduk, menangis. Kenapa menangis? Tak ingat akan dosa nang digawinya dahulu. Menyesal benar inya. Menyesal benar, kenapa lajanya aku dahulu kayak ini. Menyesal, imbah itu inya kada mau ulangi lagi. Nah, timbul di hatinya berjanji. Inya ini berjanji kada hendak lagi, artinya dalasan kayak apa, aku ada mau ulangi lagi, aku berjanji lawan diriku seorang, nah disaksiakan oleh apa ruhku seorang, nah oleh jasadku seorang, dan oleh Allah nang maha tahu, aku kada. Itu syaratnya. Karena kita dalam hal menggawi nang sunnah Nabi, menggawi apa nang diwajibkan Nabi, nang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, itu ada rukun lawan syaratnya. Jadi kada bebarang gawi, kada, harus ada rukun lawan syaratnya. Contoh kita beribadah sembahyang aja, syaratnya udu, menutup aurat. Nah tertinggal syaratnya sebuting. Nah makanya ada orang bermaksiat, tapi inya kada menyesali apa nang digawinya, kada lalu menyesalnya. Bujur aja inya bertahan, ampih bujur. Kada ada menyesali inya apa nang digawinya dahulu nih, masalah taubat. Nang digawinya dahulu nih, kada disasalinya, bungulnya aku semalam lah jukung orang kasihan kada tahu harap aku kelarutakan, hanya aku banci. Nah menyesal nih, rasa menyesal lawan diri timbul menyesalnya. Limbah itu supan. Nah kada ada itu digawinya, itu ngarnya hanya berhenti dari maksiat, belum taubat lagi inya. Syaratnya taubat, inya menyesali apa nang digawinya, imbah itu inya bertahan dan berjanji kada hendak lagi ulangi, dalam keadaan istiqomah pulang. Istiqomah tuh bakat tarusan.
Bakat tarusan artinya istiqomah itu apa? Bakat tarusan inya. Memakai taubatnya itu nah bakat tarusan dipakainya kawainya memakai karena ujar ulama barang siapa nang kawa istiqomah bakat tarusan nih artinya kada hendak mengulangi menyasal sudah berjanji sudah kawanya menahan dan inya zuhud arti zuhud itu cukupkah dengan istiqomah apa taubat aja dengan istiqomah ditambah pulang inya zuhud itu ujar bahasanya hanya tunduk kepada Allah inya kada berpaling hati lawan dunia artinya apa kada mau umpati dunia artinya cintanya hanya kepada Allah tujuannya hanya kepada Allah maka jar ulama sesungguhnya orang ini nah nang menjalani taubat nih tadi nih nang menjalani taubat nang bujur-bujur nih tadi nah dan inya kawan zuhud itu dirinya itu hanya memikirkan hanya berjumpa rindu dan tujuannya hanya kepada Allah jaka begawi amun nang itu jar kada begawian lagi kadanya kayak itu pang jaka inya begawi berniat inya di hatinya nih amun aku nih begawi berejaki aku hendak kau beribadah gasan aku berhubungan lawan Allah aku kena mun begawi pakuliah aku hendak nukar baju kenapa gasan aku kena beribadah ka majelis aku berjumahat nah itu ngarannya kepada Allah ngarannya nah nang arti apa nang dunia tadi pang amun aku nih bicara pakulihe bahuma nih nah mengatam nih bagus nih hasil nih ya hendak kayak orang juga ajar dia simpan nih maksudnya panas penapang sudah dijajak orang tarus jadi kayak ibarat nih hidup artinya gasan apa belum lagi mengatam hanya tumbuh keluar benihnya sudah berniat kena nak ajar kita mencari ilmu tulakan kita kemana bah jenang anak ke pantai ini ada pesta pantai di sana nah itu ngarannya dunia ngarannya nah kawainya meninggalkan nang dunia nang dimaksud itu maka padanya itu apa dilipat gandakan apa dilipat gandakan anugerah daripada Allah sekalian makom nang mulia inya dimuliakan orang itu dimuliakan walaupun lah misal inya dahulu ahli maksiat inya dahulu ahli kada baik iya Allah nang apa menaikkan makomnya makam apa dimenaikkan Allah makam kemuliaannya contoh kayak apa kisah Syekh Fudail bin Iyad asalnya apa tahabar Syekh Fudail bin Iyad ini seorang perampok tapi tujuan Sidin tetap aja Sidin melewati tingkatan-tingkatnya akhirnya apa Sidin menduduki makom kutubnya wali pernah Sidin Syekh Fudail bin Iyad arti kutub apakah karena tahu Sidin ini kutubul ilim mungkin jadi itu menurut sejarah dimuliakan oleh Allah kenapa ada kalau kisah orang nang hendak taubat hendak aja belum taubat belum inya hendak bujur taubat sudah membunuh 99 ikung orang 99 ikung sudah dibunuhnya menyasal inya dan perbuatannya ini menyasal hendak ampih hendak bujur ampih ada hendak lagi kada hendak sampai inya hendak minta pendapat kawadah seorang nang dipandangnya oleh pembunuh ini orang itu berilmu artinya paham dalam hal ilmu tulak inya ke sana jadi hati-hatilah inya orang kisahkan mendatangi orang alim perhatikan dulu kisahnya lah
Kena kau bahasakan nyaman memahami kayak itu. Nang dipandangnya oleh nang si pembunuh ini, nang dipandangnya orang nang didatangnya itu orang berilmu. Kena dulu. Limbah inya didatangnya di sana, betakun inya. Ya kanyajarnya apa? Wahai orang alim. Nih pandangan inya nih. Ulun ini sudah membunuh 99 ikung. Adakah taubatnya gasan ulun nih? Ulun ini menyesal benar sudah. Menyesal benar. Imbah itu ulun ini kehendak lagi. Adakah cara taubatnya? Apa jar orang nang dipandangnya berilmu itu tadi? Kadada ikam mutlak ahli neraka. Amun nangka itu jarnya daripada ulun ahli neraka, baik ulun ganapakan 100 ya sudah. Dibunuhnya lah nang dipandangnya ahli ilmu ini tadi. Kenapa hanya aku menyampaikan ahli ilmu? Andai kayak kisah, andai nang didatanginya itu alim, atau memangnya alim, kenapa makana alim ini kada tahu, maka itunya hendak taubat. Berarti inya kada alim. Hanya dipandangnya berilmu. Berilmu mungkin kada dipakainya kah? Jakanya alim mutlak inya memberitahu Allah Maha Pengampun nangai jakai bato. Allah Tuhai Maha Pengampun. Jangan dosa ikam nangka ini asal ikam bujur-bujur aja minta ampunan Allah. Allah ampuni, itu orang alim nih toh. Nah nang ini pang kenapa maka aku bacakan, aku tafsirakan, dipandang oleh si pembunuh ini berilmu, pahamlah. Jadi ujarnya apa? Daripada aku ahli neraka juga, mutlak ahli neraka, baik ku ganapakan sudah 100 sekali ya kada kawajalan taubat juga, dibunuhnya lah nang wadah inya betakun ini. Boleh meninggal di tengah jalan. Ditakunakan oleh orang lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, ukur bila inya ini datang mana garang, datang mendatangin ini. Rumahnya ukur pang jauhlah pada rumah nang didatanginya itu. Kada ya Rasul, hanya aja datang situ. Apa ya Rasulullah? Ahli surga. Seorang pembunuh 100 orang. Inya taubat. Inya tumatan asal sudah menyesal. Menyesal badannya menangis, kenapa aku nang kayak ini? Kada ditangkap polisi lah. Kada ada polisi saat itu. Kada ada. Nang di zaman itu siapa nang harat, inya jagau. Nah, seorang pembunuh, artinya bila inya taubat, akhirnya bang napa? Sampai hari ini malam ini aja tak kisah aja kisahnya nah. Artinya apa? Dimuliakan. Apa kita mengisahkan orang-orang guru-guru mengisahkannya di pengajian di mana-mana? Amun orang tuh sampai dikisahkan di pengajian atau dalam kitab dikisahkan, ulama mengkisahkan dalam kitab tarikh, jakanya orang tahina kan mungkin kalau contoh ada di luar daripada Nabi siapa Luqman Al-Hakim, Luqman dibuat ngaran sidin dalam Al-Quran. Apa Allah membuatnya dalam Al-Quran? Karena sidin mulia. Siapa lagi? Syaidah Maryam dibuat namanya dalam Al-Quran. Kenapa namanya dalam Al-Quran? Karena sidin mulia. Nanang pembunuh nang ini pang tetapi dikisahkan nah. Kenapa tadi? Kembali kita ke kitab. Allah akan memberinya pangkat yang mulia. Mun bujur-bujur, jadi jangan merasa artinya matang-matang surang, justru kita merasa nang ahli pendosa, kita merasa banyak dosa, disitulah mulianya seseorang. Karena bilanya kadang merasa berdosa lagi, itu iblis. Jaka orang tuh jakawan nang kayak aku nih aja, baiknya. Jaka orang tuh jakawan nang kayak aku nih jadi baiknya. Kasihan berataannya berdosa aja. Mukai aku nih nyaman nah lihat aja. Kata di dosa aku nih jadi lah. Kada tahunnya nang timbul pemandiran dalam hatinya tuh iblis sudah. Halusnya, apa kita beristighfar, apa kita sujud, itu tandanya kita berdosa.
Bapa kita mandi junub, bapa kita berudu, itu tandanya kita rigat. Nyaman benar kalau istiqomah. Lah, yaitu sifat nang terpuji dan segala hal nang soleh, perasaan nang mendatang dalam hati dengan tanpa dibuat-buat atau diusahai, seperti rasa bahagia, sedih, takut, penuh harap kepada Allah Subhanahu wa taala akan rahmatnya dan lain-lainnya. Itu orang nang menjalankan perjalanan bujur-bujur ampih dari nang kada bagus. Nah, nang kedua pulang memeriksa anggota awak atau tubuh nang zahir dan nang batin pada beesokan lawan sanja hari. Jadi tubuh itu ada dua, ada tubuh nang zahir, badaniyah ngarannya. Sebujurnya nang apa, nang batin itu, batiniyah itu ada nang menafsirakan andakannya di hati. Jadi rohaniyah sudah kayak itu kita ambillah. Ada batini apa badaniyah, ada rohaniyah. Ruhaniyah artinya badan dan ruh. Itu nalah. Perhatian Jasidin. Sesungguhnya bagi seorang hamba untuk selalu memeriksa dan memperhatikan segala anggota badannya yang zahir dan nang batin, waktu pagi dan sore. Jadi besokan lawan sanja nang bagus itu jangan memeriksa gitu orang. Jangan memeriksa orang, seorang nang diperiksa. Karena nang diperbuat orang itu kada ditakunakan kena lawan seorang. Ampun seorang pun kena kada ditakunakan lawan orang. Ngit seorang juga kena nang ditakunakan. Jadi nang bagus ujar Syekh Abdul Wahab Sya'rani, nang bagus tumatan besokan sanja pulang. Nang dicari itu, nang diperiksa itu badan kita ini tumatan besokan tadi aku nih kemana? Kemana aku tuh besokan tadi? Maka bila awakku kasih itu berarti ruhku kasih itu juga. Apa nang kuulah? Marumpi aja kah? Atau bukumpul di wadah nang kada karuan aja kah seharian ini? Apa nang kuulah? Dan amal apa nang ku perbuat hari ini? Nyada bapandir. Kita jar biar nang kakak ini kan bisa berhujung kayak kita nih masuk surga kan ajar. Nang bubuhan nang beribadah tuh kada tantu lagi, nang beribadah aja kada tantu apalagi nang dudukan nang kada karuan kayak itu kan sudah ambilannya. Ada mengalih-ngalih. Kaum tuh kan mau tantu masuk surga aja, bisa kita nih saku omong kaum aja kada tantu masuk surga lagi apalagi nang mucai, kayak itu aja sudah. Ada mungkinnya lah Allah Ta'ala memasukkan orang nang kada karuan pasti nang bagus dulu. Ini kayak itu pemandiran orang nang luput salah memaham. Kaum aja siang malam subuh berdahulu pada orang membuka masjid ini kada tantu ujar apalagi nang luput nang kayak itu jakin tuh ujar beribadah tuh bila kada paham ini beribadah nang kada karuan tuh berujung meluasi luang burit benarai jarlah. Amun nang beribadah tuh meluasi luang burit nang kada beribadah tuh pampan tuh buritnya sudah habis kisahnya. Bila orang nang beribadah tuh jar meluasi luang burit bagus behera lancar. Itu lah. Bilanya kada beribadah tuh pampan percaya aja. Bilanya pampan luang buritnya inya bahera tumat muntung. Siapa kawannya ya? Kawannya siapa ya? Nah, barang-barang kawan. Barang-barang tuh kawannya. Inya nak itu. Ya kan banyak orang bepandir. Wah, jangan itu sumbayang berujung meluas silong burit aja toh, jadilah. Kayak itu lah. Amun nang ibadah meluas silong burit bagus. Kada betaha, kada lancar BAB-nya. Dapatnya nang kada beribadah pampan.
ya Pak? Kada beburit. Nah, iya kejadian git sorang nang diperiksa. Nah, apakah segala anggotanya itu selalu memeliharakan batas-batas atau hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala yang telah mensyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi seluruh anggotanya atau melanggar. Jadi pikirakan tuh kayak ini, apakah awakku nih lawan ruhku ini menggawi syariat Allah kah atau melanggar syariat Allah kah? Pikirakan bujur-bujur. Jadi jangan jurang menggugu pinggir tapi hurang kada ada jok lah. Nya hidupnya jurang asa jangan menggugu kemaluan orang aja. Nya tai urang sarek. Amun hidup tuh menggugu kemaluan. Nah itu jaga. Dan apakah telah mentaati seluruh anggota itu dengan apa yang telah diperintah baginya? Taatkah kadakah seharian nih? Seperti memelihara pandangan mata daripada nang diharamkan. Aku tuh matan bisokan tadi sampai sanja ini nah. Adakah aku nih memelihara pandanganku? Memelihara nih pandanganku dari apa? Dari nang haram. Menjaga pandangan dari nang haram, nang diharamkan. Daripada nang diharamkan, dijaga. Dan aku hari ini memelihara lidah dan pendengaran telinga dan hati dan lainnya atas dasar ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala atau tidak mentaatinya. Nang kudengar ini nang ikhlaskah karena Allah atau kada? Artinya aku mandang hari ini itu nang baik aja kah? Nang kudengar hari ini nang baik aja kah? Nah, nang aku pandirakan hari ini nang baik aja kah? Kada kah? Nang itu orang nang ditelaah, nang diteliti behimat. Di situ inya, maka jika telah melihat oleh hamba akan anggota badannya telah berbuat taat, hendaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bila ikam sudah menelaah, jar Syekh Abdul Wahab Syarani, hari ini nah seharian itu ternyata apa ikam gawi itu nang bagus-bagus saja, maka ikam bersyukur kepada Allah. Kenapa? Maka bersyukur itu kadada lain karena pertolongan Allah jua. Hati-hati sedikitlah nih tauhid nih. Ya, aku berakat kuat jelas. Berakat aku nih kuat pendirian, pada hendak aku empat mulai lihat nang kada bagus, kada itu bukan seorang nang kuat kada. Bukan seorang nang hebat menahan kada, karena kita ditolong oleh Allah, pahamlah. Karena ditolong oleh Allah. Jika Allah tuh kada mau nolong lucung juga kita tuh. Malam ini kita ini kada ditolong oleh Allah. Berakat Rasulullah kayak itu nah. Kada kawa juga. Jadi bukan kita nang hebat, bukan kita nang harat menahan diri, bukan kita nang kuasa, artinya kau menghindar dari nang kada bagus, kada. Kita kau menghindar itu atas kekuatan daripada Allah. Kita kau menjauh itu atas dasar dan kekuatan daripada Allah. Semuaan ampun Allah, kayak itu pemakaiannya. Jadi jangan takui seorang, jangan takui lah. Apa nang kita gawi itu, kita jangan merasa sombongnya. Nya sombong itu sedikit benar. Bakawa kita melihat kada hendak nih misal nih. Ada nang lewat, misal nih duduk. Lewat rok tuh sekilan aja pada nang itu jauhnya nih. Nang ini artinya bepaling kawa alhamdulillah pangja kawa aku nih jangan menjaga diri. Kawa aku nih jangan menjaga diri, kada melihat nang kayak itu bukan seorang nang hebat. Karena Allah itu sayang lawan seorang, sayang karena apa itu kada tahu. Apakah sebabnya kada tahu juga. Lalu ditolong oleh Allah. Karena apa? Garang ukuran kita ini nang kada cabur tuh kada kawa. Hebat iblis. Iblis tuh alat benar.
Liwar haratnya, nya tahu lawan kelemahan kita. Karena kita ditolong oleh Allah. Kada mengata, kada mendengar. Dan kada melakukan apa-apa. Iya amjar behantangan sudah. Ya kayak berat rumah nang ini sudah behantang, janang ini sudah behantang, macam-macam di hadapan mata tuh bang tinggal mahangkopnya aja lagi, ya kayak barat nih. Alhamdulillah, jana bagus juainya bersyukur. Alhamdulillah, aku kada tegawe. Cuman alhamdulillah ini hanya bersyukur inya kada tegawe kah? Atau bersyukur karena ditolong Allah kah? Halus benar kelak. Bila inya bersyukur nih, kada tegawe, bagus juga. Bagus. Tapi bila inya bersyukur, artinya aku ditolong oleh Allah. Lalu aku kada menggawi nang itu nang bujurnya pulang. Bersyukur. Alhamdulillah berakat aku kuat. Nah, dia sedikit panar. Apa nang dipandirnya itu sampai ke hati berakat aku kuat ya kada tegawi aku. Alhamdulillah jadinya. Nah, alhamdulillahnya ini inya bersyukur kada tegawi kah atau inya bersyukur ditolong Allah kah? Bila inya bersyukur karena kada manggawi, kada ada nilainya inya. Terhindar aja hanyar. Tapi bila inya bersyukur ditolong oleh Allah, ibadah inya. Halus benar lah. Halus benar kalau tah. Sedikit benar tuh Julai. Perhatikan nih toh. Makanya bersyukurnya ini apa gang dulu? Bersyukur, alhamdulillah aku kada tegawi. Maka behentangan sudah. Ya kayak ibarat. Ya kayak ibarat dibawa orang nang bermaksiat tadi. Berakat aku kuat ya alhamdulillah kada tegawi aku. Nah, makanya sedikit benar kalau tah. Tapi tetap aja inya dapat pahala. Kenapa? Inya sudah menghindar daripada maksiat. Cuma nang bujurnya bersyukur karena ditolong oleh Allah lalu kada tegawi. Nah, itu inya tauhidnya. Sedikit benar. Bersyukur inya kepada Allah dengan melihat dirinya tidak pantas bagi nang demikian itu selain bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jika melihat akan anggota badannya telah badannya telah terkotori dengan salah satu maksiat, hendaklah ia segera menyesali. Jangan kena. Bila merasa hari ini tuh nak ada bagus gawian, jangan kena. Isok kerja, isok kalau anak menggawi pulang nah ya. Jangan. Lah kasih jasidin segera menyesali dan beristighfar, meminta ampun, artinya minta ampun kepada Allah. Kemudian itu bersyukur kepada Allah, ia tidak ditakdirkan memperbuat maksiat yang lebih banyak dari nang ada, dan ia bersyukur tidak dibala anggota badannya yang telah berbuat maksiat dengan berbagai penyakit atau luka-luka atau bisul, nah atau korengan luka nang benanah, karena bahwasanya setiap anggota berhak dituruni bala dengannya. Jadi jasidin bersyukur benar pulang lawan Allah Ta'ala bersyukur. Aku nah sudah bermaksiat, tapi Allah nih kadang memberi aku bala. Nah bersyukur. Bersyukur lawan Allah. Aku ini nah sudah bermaksiat, tapi Allah kadang memberi aku bala. Karena jar ulama, orang nang bermaksiat itu wajar inya dapat penyakit. Wajar. Bila orang itu bermaksiat, artinya melanggar syariat Allah, artinya melanggar syariat Rasulullah, wajar inya kena penyakit. Karena orang nang berbuat demikian itu inya dapat penyakitnya apa ya? Jasidin. Berbagai penyakit, nah macam-macam penyakitnya. Belum maksiat macam-macam penyakitnya. Atau luka-luka. Kenapa maka luka-luka? Ngaran pikiran kada normal. Penjanak tuh orang berdiri seikong penglihat 4,
Orang baju habang penglihat hijau ya lah. Hayang sudah pelang rabah nang luka kada. Nah, atau bisul. Kenapa jadi bisul? Karena orang nang bermaksiat itu panas. Kenapa maka panas? Setiap orang bermaksiat itu inya panas. Kenapa panas? Inya terumpat daripada iblis atau syaitan. Panas kalau tahu api timbul. Munaka itu aja kurang ajar mana. Berarti aku sebulan ini 2 kali timbul bisul. Aku tiap ada kemana-mana aja. Itu lain lagi ngarannya darah nang rigat. Bisul. Jadi artinya itu bisul panas, pahamlah. Bisul panas atau korengan luka nang benanah. Sebujurnya apa nang disampaikan ulama ini nah ilmu ganal nih. Jadi ngatakan kenalah bila berjalan ada orang beilang pinan apa bisul ahli maksiat sakoto jadilah. Padahal napa adanya kayak itu bang lain ada dipelajarakan bisulnya kayak apa, lukanya kayak apa. Dia melihat ada nang beilang singgah melihat nih beilang misalnya nih si A beilang melihat luka awaknya banyak dosa orangnya. Padahal apa orang berhuma kasihan lain lukanya tuh ada. Nah karena bahwasanya setiap anggota berhak dituruni bala dengannya, pahamlah. Nah di situ karena orang alim itu kan ada ilmu sudah ya lah. Tahu bahwa melihat yang ini kada so pandai tahunya sudah. Kayak melihat sekali mandang aja kayak ijol di potongan nih misalnya. Kada begini lagi nih. Tahu tuh julai. Tahu. Nah itu najol. Yang mengerti. Mudahan jadi ilmu yang bermanfaat lah. Jadi gesan kita nih pang pulang. Artinya merasa seorang ini kada berbuat dosa. Itulah. Apakah perlu juga taubat? Nang kajian Rasulullah membaca istighfar berapa setiap kali bersembahyang? 10 kali itu minimal kalau itu Rasulullah imbah tuntong sembahyang membaca istighfar 10 kali. Amun nang kaya aku nih pangjar ada kemana-mana rasa kada berbuat maksiat ada wajarlah aku membaca taubat. Itulah betaubat jualah aku nih udah sebaik-baik aja janganlah kada kemana-mana kada wajarlah aku taubat nang istiqomah tadi begulik nih wajarlah sedangkan aku aja kada kemana-mana lihat nang anu kada mendengar nang kada bagus kada memandir nang kada bagus kada nang kulihat Quran aja nang ku dengar Quran aja nang ku pandirakan Quran aja ku baca wajarlah aku betaubat jualah aku nang ku gawe kada nang kada bagus saja kada berdosa kada betaubat jualah taubat. Kenapa? Mbak merasa kada berdosa tadi halusnya mbak merasa kada berdosa tuh kenapa? Jadi membaca istighfar itu tapi taubat itu harus hati aku kada rasa berdosa aja aku menyakitkan orang kada. Hari ini namanya anak nang kada karuan kada, mendengar nang kada karuan kada, mengata nang kada karuan kada, berjalan kemana-mana kada, udugin kada sing batalan aku nih jan. Jakanya meninggal gin hari ini bisa surga langsung tuh bang aku. Itulah dosanya. Pangrasa seorang benar nang kada berdosa. Halusnya lah. Halus benar tuh. Artinya apa? Inya sudah tahu. Inya sudah tahu, maka nang tahu itu hanya Allah. Tahu apa? Seolah-olah inya tahu bahwasanya catatan dirinya hari itu kada ada dosa. Di situ kena syiriknya. Dikira syirik itu mengaku Allah aja lah. Dikira syirik itu kada ada mensyirikatakan Allah aja lah kada. Kita merasa sudah tahu. Ingatlah seorang ulama Syekh Abu lah, lain Abu kita lain. Apa ujarnya? Ngaran Syekh Abu ini gawian ibadah aja, nang bagus saja gawian. Hendak sembahyang malam,
Syekh Abu ini hendak sembahyang malam, biasa sidin baudu di sumur. Itu dalam kitab Asmaul Husna. Hendak baudu, dilihat sidin di pinggir sumur itu ada seseorang membawa catatan ama membawa buku. Dilihat deh Syekh Abu, ini potongannya lain manusia. Ini malaikat nih. Diparakil Syekh Abu, malaikatkah engkau? Aku malaikat. Apa nang ikam bawa maha malaikat? Syekh Abu kan merasa orang ahli ibadah, merasa kada pernah ada dosa. Apa nang ikam bawa wahai malaikat? Catatan. Catatan siapa? Catatan apa ikam bawa? Catatan orang-orang ahli surga. Bah, ya Syekh Abu, di urutan keberapakah ngaran koto? Yalah. Buka apa malaikat? Adakah ngaranku di situ nomor berapa? Ya barang aja malaikatnya kira-kira kada nomor 1 bang, aku malaikatnya bisa nomor 5 kalau jadilah. Dibuka oleh malaikat. Sampai habis dibuka oleh malaikat. Syekh Abu jar malaikat, kada ada ngaran pian nah. Bahwa Syekh Abu kada salah tulis likam nih. Kada mungkin aku nih kada ada. Han ayo. Ada malaikatnya kira-kira jawabang ya lah. Ada Syekh Abu Aina, ada. Halusnya lah. Orang ahli ibadah nih. Ada jadi Syekh Anu jar malaikat, bingung Syekh Abu. Nah, itu yang kita hindari. Jadi wajarlah misal kita ini merasa kada berbuat apa-apa. Aku aja siang ini kapahuman aja, kada tahu diurang. Makan gini aku beteliti benar di perumahan tuh kalau indah tuh bang aku mendengar bunyi kendaraan ini butuh ke telinga aku jadi lah. Saking indahnya tadi. Kalau ay bunyi kendaraan tuh bunyi ya kenapa tentang cuntanan semalam kan? Indah kok. Rasa kada apa-apa wajar lah aku bertaubat, wajar. Kenapa itu tadi merasa kada berdosa tuh ya? Jelaslah. Tingkut pelajaran ini bujur-bujur. Itu halusnya kita lawan Allah. Kadada nang mulia, kadada nang agung, kadada nang sempurna, kadada nang paling bagus. Hanya Allah Subhanahu wa taala. Kita pang nang mustahilnya. Nang harusnya ampun Allah, nang bagusnya. Nah, jangan tak ambil hak Allah. Jangan tak ambil. Ampun sorang tetap nang rigat nang kada bagusnya. Ampun Allah nang bagus-bagusnya. Itu ada pisah-pisahnya. Itu pelajaran kitab Darun Nafis tak. Ampun Syekh Muhammad Nafis. Mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Kita cukupakan dalam kitab ini sampai di sinilah insyaallah. Kita berniat mudahan minggu akan datang kita sambung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan jadi ilmu. Ada berapa hal yang disampaikan tadi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ditandai. Hingga mana? Kita sama-sama pulang menyambung kitab lain. Nang mengatakan perjalanan hidup kita berataan. Jadi minggu tadi sampai di mana sudah? Yang mana dikisahkan oleh ulama dalam kitab ini bahwasanya ulama mengisahkan dalam kebangkitan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Yaumil Mahsyar kita sudah masuk tentang keadaan kebangkitan. Ini sudah hendak memasuki saat-saat kiamat. Ini kebangkitan. Yang mana yang dibangkitakan pertama siapa minggu tadi dikisahkan ulama mana aja mengisahkan hadis yaitu Habibuna kekasih Allah Sayyidil Wujud Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sidin saking cintanya lawan umat kada danang taucap di muntung sidin anakku mana anak biniku mana keluargaku mana ditakunakan sidin Jibril ja sidin disediakan apa gasanku
sidin kada melakukan apa-apa. Jadi orang nang paling sibuk kena di hadapan Allah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Siapa nang dipikirkan sidin? Kita. Di timbangan sidin buka ke sana. Di sirat sidin berdiri di pinggir jurang sidin. Melihat umat hendak ditimbang buka sidin ke timbangan. Melihat umat hendak menyeberang nih di Shiratal Mustaqim. Berdiri sidin di sana. Melihat ada umat nang dihalau dilihat sidin, jangan-jangan sidin umatku buka sidin mendatangi. Semuaan sidin sibuk sidin, kada ada orang nang paling sibuk kecuali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dikisahkan oleh malaikat Jibril pulang Rasulullah bahwasanya akan dibagi 12 macam karena umat dikala kebangkitan itu dibagi. Rasulullah mendengarkan sudah. Jangan-jangan ini umatku. Artinya golongan yang pertama dikisahkan minggu tadi sudah. Yaitu orang napa nang mana rupanya itu nang kaya warik. Siapa itu Jibril jasidin? Umatku ka Jibril. Inggih ya Rasulullah. Di riwayat lain Rasulullah itu bila itu mendengar umat sidin itu pingsan tahulah. Pingsan sidin. Umatku kah Jibril? Inggih ya Rasul. Makanya ada ulama mengisahkan sampai malaikat Jibril itu kada hendak menyambat. Siapa itu wahai Jibril? Tadi ya Jibril jasidin siapa? Indah ya Rasulullah menyampaikan. Indah pian sakit. Bila pian tuh sampai sakit hati nih, sedih pian. Allah kena apa bu ucap lawan ulun menagur ulun. Bila disampaikan oleh malaikat Jibril, inggih ya Rasul umat pian menangis sidin. Makanya malaikat Ridwan itu penjaga surga kenapa senyum aja? Karena begitu bangganya malaikat Ridwan ini melihat umatnya Rasulullah masuk surga. Kenapa malaikatul Malik itu muha masam kayak orang sarek sidin. Bila melihat sidin itu sedih sebenarnya melihat umatnya Rasulullah masuk neraka. Sarek sidin. Sidin kedua nih kalau kada dapat syafaat Rasulullah. Nah dikisahkan. Jadi malam ini kita menyambung. Jadi nang keberapa sudah? Nang ke-7 kah? Umat nang ke-7 kah? Nang pertama ada muha nang kaya warik. Ini umat nang kaya ini. Itu kalau minggu tadi. Kita berbulik sedikit wasabi'u yusyaruna wa aqdamuhum ala jibahihim maq'udatun binawasihim. Nang ke-7 ada golongan nang mereka itu dihimpun telapak batisnya itu ada di kaning. Dalam kondisi kayak apa? Tak ikat di ubun-ubun. Lapak batis itu di kaning, tak ikat di ubun-ubun nih pulang. Nah, cukup segitu juga kada. Wahum mereka itu pulang dan mereka itu asyaddu natnan minal jipatin wa humul ladzina yattabi'una syahwati wal lazati wal haram. Limbah itu cukupkah batisnya di kepala, di kaning, tak ikat pulang, ada cukup, inya berbau buruk pulang. Lebih daripada bangkai. Baunya nih lebih daripada bangkai. Nah, wahumul ladzi yattabi'una, dan mereka itu tahukah berataan orang yattabi'una syahwati wal lazati wal haram, adalah orang yang mau umpati manggawi, artinya mau umpati kehendaknya
maumpati syahwatnya diturutinya, bahalajat-lajatinya, wal lazati dan belajat-lajat, dan wal haram dan haram. Sudah tahu tuh inya bahwasanya itu nah sudah kada bagus. Ya ketahu kada bagus tuh menyasalkan bagus, kalau ini kada malah inya bangga, wal lazati bangga inya sudah berbuat yang kada baik tuh bangga pulang. Jangankan menyasal, bangga. Dan inya menggawi nang haram. Nah inya mana Qur'annya nih? Karena ada firman Allah, kama qala Allah Ta'ala, ulaikal ladzina ashtarul hayatad dunya bil akhirah. Al-Baqarah. Orang nang menukar kehidupan dunia dihurupakannya lawan kehidupan akhirat. Nah ini wasaminu yuhsyaruna kassukara yaskutuna yaminan washimalan golongan nang kadalapan pulang. Wasamin nang kadalapan yuhsyaruna kassukara yaskutuna yaminan washimalan, akan dikumpulakan nang kaya orang nang mabuk. Wah, dikumpulakan nang kaya orang nang dikumpulakan lawan orang nang kaya orang mabuk. Nang orang mabuk nene yaskutuna yaminan washimalan, tagugur-gugur kena gugur ke kanan, washimalan dan kena gugur ke kiwa. Wah, berjalan. Apa takumpul inya lawan nang into. Takumpul inya lawan nang into. Takumpul. Siapa nento? Ya Rasulullah, Jibril. Siapa itu Jibril? Nang berkumpul ke situ tuh siapa Jibril? Ada umatku kah itu hai Jibril? Inggih ya Rasul. Menangis Rasulullah. Bahkan di yang lain pingsan Rasulullah. Kenapa aja sih kalau kumpul aku ikam? Aku merindu akan ikam. Aku menghendaki kita tak kumpul. Kenapa ikam tak kasih itu? Berkumpul lawan di situ. Kenapa? Siapa mereka itu wahai Jibril? Umatku kah inggih ya Jibril? Apa gawiannya Jibril? Wahumul ladzina yamna'una haqqallah. Orang nintunya Rasulullah, hai umat pian itu orang-orang nang selalu mencegah kada hakun menggawi hak Allah. Nang diperintah Allah tuh nah hak-hak Allah kada hakunnya menggawi akannya. Nang hak Allah apa-apa hak Allah, agama hak Allah. Perbuatan syar'i kaya napa zakat hak Allah. Karena digawinya menangis Rasulullah. Lalu adakah Qur'annya? Ada. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum. Al-ayah. Artinya sambungan ayatnya ada. Quran surah Al-Baqarah. Apa ajar Allah? Hai orang nang beriman. Anfiqu min thayyibati. Ayuna nafkahkan. Nafkahkan apa? Harta ikam. Tenaga ikam. Pikiran ikam. Diri ikam. Hati ikam, gasan Allah. Ayo di jalan Allah. Ikam bisi harta, gunakan gasan jalan Allah. Ikam bisi kekuatan kada bisi harta, ayo gunakan di jalan Allah.
Ikam pintar, gunakan di jalan Allah. Ikam hebat, gunakan di jalan Allah. Kenapa ikam gunakan ke jalan lain? Ikam bisi harta, ikam gunakan gasan ke lain. Nang patut ikam sedekahi banyak, nang patut ikam nafkahi banyak, nang patut ikam sumbang banyak. Kenapa ikam sumbang akan wadah lain tempatnya? Ikam hebat, ikam kuat. Ikam bisi tenaga, ikam jagau. Kenapa kejagauan ikam, kekuatan ikam? Ikam gunakan gasan jalan maksiat, gunakan kejagauan ikam ke jalan Allah. Itu nang bujur, ikam pintar. Kenapa kepintaran ikam? Ikam gunakan selain jalan Allah, gunakan kepintaran ikam untuk di jalan Allah. Ikam jadi pejabat. Kenapa jabatan ikam? Ikam menjauh dari Allah. Gunakan jabatan ikam, bawa kapan perlu orang supaya mendekatkan diri lawan Allah. Itu orang. Bukannya apa aja Allah? Ikam gasan bukan menjauh kepada aku. Nah, inya sebagian dari apa? Min thaibati maka sabtum, sebagian dari hasil usaha-usaha ikam. Itu inya. Wattasi'u yuhsyaruna wa alaihimus sarawilu min qatran. Limbah itu pulang golongan yang ke-9 dihimpunakan inya lawan siapa? Nang memakai sarawil. Sarawil itu jadi kita salawar. Sarawil, memakai salawar, digulungakan lawan orang nang memakai salawar. Memakai salawar nang mana nenek? Makai salawar nang mana? Tapi selawarnya tuh min qatrani, daripada aspal. Memakai selawar, tapi selawarnya tuh aspal. Aspalnya bang, aspal biasalah, kada daripada api. Berselawar, selawarnya tuh kayak aspal dari api pulang. Betakun Rasulullah. Jibril ya Rasulullah, itu siapa Jibril? Nangka itu tuh siapa? Maka terkumpul di situ, jangan-jangan Jibril itu umatku. Tak tunduk malaikat Jibril. Nah tadiam. Kenapa ikam berdiam Jibril? Sampaikan ulunnya ya Rasulullah ya Jibril kada sanggup sebujurnya. Itu juga dari umat pian. Menangis Rasulullah. Kenapa aja Rasulullah Jibril? Inya maka umpat di golongan situ kenapa? Makanya umpat terkumpul di situ tuh kenapa wahai Jibril? Wahumul ladzina la yatahasawna anil ghibah. Inya itu ya Rasulullah sebujurnya waktunya hidup ya Rasul. Nah inya ini nih. Kada hakun la yahasawna la yatahasawna, kada hakun mahindar. Katuju malah anil ghibah, daripada apa? Orang nang banggunjing. Mandang kada berjauh aja kita nang kayak ini nah. Kada berjauh aja nih, bila orang tuh manggunjing, kita kada berjauh. Kayak ini nah. Apa ya Rasulullah? Menangis sedih. Jadi umatku lah itu Jibril inggih ya Rasul. Adakah firman Allah Ta'ala? Kita sumbernya dari Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tajassaw wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Apa ajar Allah? Surah Al-Hujarat. Jangan ikam mencari-cari kesalahan orang, dan jangan ikam mengisahkan sebagian orang. Itu ikam.
Imbahnya pangpulang 10 golongan sudah. Dadak Rasulullah tuh bilang hendak kayak pacah menyandang. 10 golongan nang ini nah kadada lain daripada umat Rasulullah. Ditambah pulang tarusakan wahai Jibril ya Rasulullah. Tarusakan siapa lagi? Wal ashiru yuhsaruna kharijatan alsinatuhum min affahihim. Ada lagi wahai Rasulullah dihimpun lawan orang-orang napa? Ada umat nih nang dihimpun lawan orang napa? Nang keluar ilat-ilatnya, nah bajuluran ilatnya, nah bakeluaran megut daripada apa? Daripada mulutnya nih. Min affahihim, daripada mulutnya ilatnya keluaran, maka sepanjangnya dikeluarkannya julur api pang bakeliling. Betakun pulang Rasulullah 10-9 sudah umatku ya Rasulullah, semuaan umatku. Nang ini pang Jibril. Siapa itu Jibril? Maka terkumpul lawan orang-orang nang itu tuh nanya terkumpul tuh nah. Dihimpun nih tah. Nang dihimpun wal ashiru yuhsaruna, dikumpulakan tuh nah. Lawan orang-orang nang itu tuh siapanya Jibril? Orang nenek nih. Mudahan ya Rasulullah lain umat tuh, hai Jibril lain. Tak tunduk malaikat Jibril pulang. Kenapa engkau diam wahai Jibril? Maka ikam berdiam kenapa? Ulun indah ya Rasul menyakitakan hati pian. Ya kayak betul 9 golongan sudah Rasulullah kayak itu nah. Maulah pian sedih. Kayak apa kena ulun lawan Allah mun sampai pian sedih. Jangan Jibril ya Rasulullah sampaikan nenek. Wahum ashabul namimah. Rasul itu umat pian. Tetangis Rasulullah. Apa gawiannya Jibril? Gawiannya apa? Ashabul namimah. Orang nang suka maadu domba wahai Rasulullah. Umat pian itu waktu hidup suka benarnya maadu domba orang. Membawai orang. Nang ini diaduakannya lawan nang ini. Nang ini diaduakannya lawan nang ini. Nang diadu-aduakannya tuh sebuting-buting kada nang 100%-nya kada ada. Diulah-ulahnya ngarannya gini adu domba. Karena ketujuan orang adu domba tuh hendak menghancur. Madu domba. Tetangis Rasulullah 10 sudah jadi Rasulullah kada ada orang lain kada ada umatku semuaan umatku. Nanya tarusakan Jibril ya Rasulullah wal hadiya asyara nang ke-11 pulang yusaruna syukara wa humul ladzina kanu yatahaddasuna fil masajid bihadisid dunya. Nang ke-11 wahai Rasul ya Jibril dikisahkan oleh Rasulullah ini adalah orang-orang dihimpunakan syukara lawan orang-orang nang mabuk, dikumpulkan orang-orang nang mabuk. Betakun pulang Rasulullah. Jibril siapa nang ini Jibril? Mudahan ya Rasulullah lain umatku, lain ya Rasul umat pian. Tahiris hati Rasulullah. Apa gawiannya Jibril? Wahumul ladzina kanu yahaddasuna al-masajid bihadisid dunya. Adalah orang-orang nang berkisah di masjid. Kumpul di masjid nang dikisahkan urusan dunia.
Urusan dunia nang dikisahkan. Dunia aja dikisahkan. Kadang-kadang mengisahkannya kayak apa masjid ini nah. Rontoh sebelah kadang. Ini kayak apa duit masjid ini habis kayak apa kita mencari kadang. Nang dikisahkan dunia semata. Kasugihan nang dikisahkan. Pangkat nang dikisahkan. Semuaan dunia. Nang kadada abadi nang dikisahkan di dunia. Apa ya Rasulullah? Siapa itu Jibril? Ya ke istilah kata malaikat Jibril bertakut menjawab nih. Kada mungkin ya Rasulullah lain umat pian. Inya ke masjid. Tapi di masjid itu nya kumpul. Inya rapat. Apa nang dikisahkan? Dunia. Dunia aja dikisahkan. Menangis Rasulullah. Kama qala Allah Ta'ala wa annal masajida lillah. Ujar Allah masjid itu adalah kepunyaanku. Masjid itu baitullah rumahku. Bapak kam di rumahku mengisahkan nang kada karuan. Pikirakan kayak apa rumahku dibagus nah. Itu nang dipikirakan. Wasani asyara yuhsyaruna ala suratil khanaziri wa humul ladzina kanu ya'kuluna riba. Nang ke-11 pulang. Wahai apa? Jibril jadi Rasul nang ke-11 napa pulang? Rasulullah berkisah ke kita. Sidin mah berkisah. Dikisahkan oleh malaikat Jibril, ya Rasul. Nang ke-12 ya Rasulullah. Ada rupa orang tu napa? Nang kaya babi. Nang kaya babi. Rupa nang kaya babi. Kenapa Jibril? Inya nang kaya itu kenapa Jibril? Padih hati Rasulullah. Apa gawiannya? Wahumul ladzina kanu ya'kuluna riba. Umat pian Rasulullah hai. Orang nang memakan riba. Umat pian menangis Rasulullah. Kenapa di kitab ini ditulisakan yuhsyaruna? Dikumpulkan. Pahamlah. Berarti kada menggawilah. Atau kenapa inya tercabur ke sini dikumpulkan nih? Bisa juga inya kada menggawi. Bisa juga inya tergawi. Berarti inya napa? Jar hadis napa? Al-mar'u ialah man ahabba. Seseorang akan dikumpulkan lawan orang nang dicintai. Apakah ini artinya yang dikisahkan ulama ini dan dikisahkan malaikat Jibril lawan Rasulullah ini hukum mati? Arti hukum mati itu kayak nikah manusia bila sudah kena menggawi kada. Artinya apa? Bila ikam kada hendak. Bila ikam kada hendak nih. Muha kada hendak. Nang kaya warik. Bila ikam kada hendak muha nih. Nang kaya warik. Lah. Ikam jangan ketujuh memfitnah orang. Jangan ketujuh memfitnah orang. Sampai-sampai fitnah itu ditafsirkan lebih ganal daripada membunuh. Memfitnahi orang gawian. Duduk-duduk memfitnah ke orang. Duduk-duduk memfitnah ke orang. Menyambati ke orang. Bila ikam muha kada hendak jadi warik, kada nang kaya warik, jangan itu nang ikam gawi. Lah. Bila ikam pulang kada hendak rupa mati kena nang kaya babi. Ikam jangan menggawi nang kaya gawian ahlus suhti. Gawian orang nang berhasil penghasilan haram. Bila ikam kada hendak kena kondisi ikam nang kaya buta lawan bingung. Jangan ikam gawi
gawian nang di luar batas apa itu kada adil di dalam hidup. Bila ikam kada hendak tak kumpul lawan orang nang sudah tuli bisu, jangan ikam bangga lawan perbuatan ikam nang baik-baik. Nyaman kalau sudah tahu toh. Bila ikam kada hendak dimuntung ikam nih keluar nanah, ikam igut-igut ilat, kada hendak ikam itu. Apabila ikam sudah jadi orang alim atau seorang pendakwah, apa nih ikam sampaikan cocokakan. Artinya apa? Jangan ikam hanya menyuruh orang ikhlas, tapi ikam kada ikhlas. Ikam jangan hanya pintar menyuruh orang berbuat baik, menolongi agama, tapi orang aja ikam suruh ikam kada tahu. Jangan hanya menyuruh orang aja nang bersedekah, tapi ikam engkennya luar biasa, sedangkan ikam seorang pendakwah. Jangan ikam hanya menjaga, ayo kita jaga rumah Allah, menyuruh orang aja, surang kada hakun orang aja nang disuruh. Jangan. Bila ikam pulang nih, kada hendak awak ikam luka-luka, nang mana luka ikam tuh dari api neraka. Jangan ikam gawi sebagai saksi palsu. Saksi palsu itu halus benar tahulah. Kadang-kadang kita ini dudukan. Lalu kawal aja nang berkisah. Ya am ya semalam aku tuh telanggar buaya tuh tenaik jukungku jadi atas kepala buaya. Ya kalau jangan dihiga nih. Saksi palsu sudah ikam. Kisahnya tuh nah, aku aja bekayuh. Ada tahu kada kerasaan sakanku kenapa jukungku timbul sakannya di atas kepala buaya. Takut akan dia bisa mau ke sini. Ya mau ke sini. Cuma ke sini. Palsu sudah. Walaupun itu guyunan, palsu sudah. Ikam kena muhan kayak apa? Ibak awak ikam lawan luka. Nang mana koreng ikam luka ikam tuh dari api neraka. Bila kita tuh kada hakun, nang batis dikaning dijerat pulang di ubun-ubun, jangan gawian mengumpati syahwat. Lawan mengumpati nang lajat nang haram, jauhi, jangan surang umpati, paham lah. Jangan digawi. Bila ikam kada hakun, tak kumpul lawan orang nang seolah mabuk nang gugur ke kanan, gugur ke kiri. Jangan digawi. Artinya jangan ikam tinggalkan apa nang diperintahkan hak Allah. Bila surang kada hakun memakai selawar nang dari aspal, sementara aspalnya tuh dari apa? Aspal nang panas. Bajauh dari orang-orang nang dudukan nang kada karuan. Mengisah nang kada karuan, orang nang dikisahkan. Bajauh surang. Bila ikam kada hakun, bila kada hendak nih, muntung ikam julur. Jangan digawi nang maadu domba tu jangan. Bila kada hendak kena gawian nih, tak kumpul orang nang mabuk. Jadi bila di masjid jangan mengisahkan dunia, arti urusan dunia. Ayo berkumpul-kumpul itu urusan nang baik-baik, nang berkaitan dengan agama nih kayak apa nih, make rusak nah, nih tuh nang bagus. Kayak apa kita mikirakannya? Nih kayak apa nih asura parak nah, kayak apa kita mencari duit nih? Walaupun kita nang tata ada masalah, itu urusan agama tetap berkaitan lawan agama Allah. Nah inya, bila ikam kada hendak kena muha nang kaya babi, jangan gawi nang riba. Itu perintah Allah. Apa nang dilarang oleh Allah digawi itu kananya. Sama aja. Kena
di timbangan nih amal baik dan amal buruk. Handakkah kena timbangan kebaikan kita itu bertambah? Rasulullah menyampaikan gawi kaini. Sama waktu kita kena disuruh berjalan di sirat disuruh berjalan. Nang mana jembatan itu dikisahkan bukan tajamnya nang siapa Pak, nang kayak mata pedang ada, karena kehalusannya, pahamlah. Karena jembatan itu kehalusan laksana rambut dibelah 7, nyata tajam nang kayak parang. Halusnya halus. Nang kayak mata parang kawala dilihat, mata silet kawala dilihat tajamnya. Nah kayak itu halusnya dijalani merinding kalau kita kayak apa menyeberangnya kena. Bukah kita ke riwayat lain ada nang menyeberang di situ berjalan sacapat kilat berarti jembatannya belebar benar. Ada nang berjalan biasa berarti jembatannya ganal kada ganal benar. Ada nang merangkak berarti jembatannya itu halus saja kada ganal benar. Apa penyebabnya jembatan itu supaya ganal? Ini amaliyahnya, ini nang dijauhi. Kalau penghukum mati artinya hukum di situ paget langsung ganalnya itu nang kayak ini ada. Rasulullah menyampaikan dalam hadis-hadis Rasulullah, ulama menyampaikan bila ika menggawi ini insyaallah kan kita baca terus. Bila ika menggawi ini kena ika menyeberang tu jembatan akan diluasakan kena. Bila ika menggawi nang ini kena jembatan tu ika nyaman menyeberang tu kena. Kawaja ika berjalan karena diluasakan oleh Allah. Makanya napa sampai tertulis di dalam suratul Fatihah tak ucap pulang dalam sembahyang ihdinas siratal mustaqim, tunjuk akan jalan nang lurus. Nang mana jalan nang lurus tuh? Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jalan-jalan nang diridai Allah, jalan-jalan nang sudah diperintah Allah, bukan jalan-jalan nang dilarang Allah, pahamlah. Gawi ini tuh gawi jalan-jalan nang diridai Allah. Ini kita baca apa-apa. Rasulullah mengajarkan barang siapa ika menggawi nang ini, amalan ini, bacaan ini, gawian ini akan diluasakan kena dipermudah ika menyeberang siratal mustaqim. Di timbangan pun amal baik dan amal buruk ikam akan diperbanyak amal baik ikam. Bahkan dikisahkan apa? Salah satu kisah nih. Rasulullah tuh ditunggu oleh Rasulullah, menunggui sebila umatnya nang ditimbang ditunggu oleh Rasulullah. Kutup-kutupan hati Rasulullah. Berdoa Rasulullah, mudahan ya Rasulullah umatku ini nah ditimbangan ini banyak amal baiknya daripada buruknya. Ditunggu oleh Rasulullah sampai ada kisah. Ditunggu oleh Rasulullah, ditimbangannya ditunggu. Seorang umatnya ditimbang. Tahu-tahu ditimbang itu berat sedikit keburukan. Senyum aja Rasulullah. Kenapa jadi senyum? Limbah ditimbang pasti sudah tabarat keburukannya pada kebaikannya. Dikeluarkanlah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa benang, bukan benang, berupa benang dari kantong baju sidin. Seharusnya Rasulullah itu sudah di surga sana bersenang-senang. Istana sidin di sana. Singgah sana sidin di sana. Kenikmatan sidin di sana, mewah sidin di sana. Kada aja sidin aku dulu, aku melihat umatku dulu. Aku melihat umatku dulu. Jangan kita tubat mikirkan lagi lah. Sudah nyaman ya Allah. Ditunggu oleh Rasulullah ditimbangan amal baik dan amal buruk. Imbah melihat ternyata umatnya ini banyak amal buruknya. Diambil oleh Rasulullah di kantong berupa benang. Diandak oleh Rasulullah. Diandaknya. Kenapa ada pada Rasulullah? Ini dulu kisahnya. Diandak oleh Rasulullah, nah ditimbangan amal baik ini.
langsung bakajut barat amal baiknya. Betakun seorang laki-laki ini, ya Rasul, kenapa ya Rasul? Apa nang pian buat itu? Nang sehingga dengan pian buat itu bebaratlah apa timbangan amal kebaikan ulun? Apa ya Rasulullah? Selama ikam hidup, ikam pernah berselawat kepadaku sekali. Selawat ikam itu aku simpan wahai umat, tahulah. Kada ku julung kemana-mana, aku nak menyimpannya. Ku simpan nah, ku andak di sini. Selawat sekali dia bulikakan di Rasulullah di yaumil mahsyar nah. Berat timbangan amal baik senyum Rasulullah. Rasulullah nih. Karena buang kada boleh sampai untuk Rasulullah tuh kada. Mudah-mudahan kita ini apa yang disampaikan ini pertama jadi renungan. Artinya apa? Apakah setelah kita hidup nih akan menemui syakaratul maut, lalu kita dinamakan mati, habiskah ke apa? Kisah kita ada. Kisah kita berlanjut. Makanya gasan kita di akhirat itu gasan kita di akhirat itu kada ada jalannya kita mencari di sana, kada ada. Mencarinya itu ya di dunia nih nah. Apakah kena kita hendak muha jadi nang kaya warik di sana? Dunia ini juga kita menggawinya nah. Apakah kita hendak kena jadi bagus di sana? Dunia ini juga kita menggawinya nah. Makanya dunia ini ngarannya gin penyinggahan. Dunia ini penyinggahan, singgah kita. Jaka ibarat kapal itu gasan meisi minyak, pahamlah, menerusakan perjalanan. Jadi dunia ini bukan gasan belawasan, tapi wadah singgah gasan kita mencari modal. Modal apa? Hendak jadi warik di dunia ini juga nang dicari. Hendak ada jadi warik muha di dunia ini juga nang dicari. Hendak kira timbangan kita lebih baik nang banyak nang baik di dunia ini juga mengumpulkannya. Di dunia ini hanya wadah singgah. Makanya dunia ini mal'unun. Ad-dunya mal'unun ya Rasulullah. Jangan terpengaruh di sini. Makanya wa mal hayatid dunya illa mata'ul gurur. Kadadalah apa kehidupan dunia ini illa kecuali banyak tipuannya. Sudah dikisahkan tipuannya banyak. Seharusnya kita hati-hati jangan tertipu. Karena kayak itu tuh. Tapi ngarannya kita orang lemah yalah. Mudah aja tergoda. Bila kada tergoda kita nih minta goda nang ini nang alihnya. Mudahan kita diselamatkan Allah bibarakati habibuna sayyidina Muhammad. Mudahan kita selalu ditolong Allah dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita diselamatkan Allah menuju akan syakaratul maut, diselamatkan syakaratul maut, diselamatkan apa pulang kena kebangkitan dari kubur, diselamatkan dalam kubur dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita mendengarkan belajar sama-sama ini menjadi renungan taguran diri kita, menjadikan sadar. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan sudah bertaubat. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kuitan kita, guru-guru kita, ikhwan kita, jiran kita, muslimin wal muslimat berataan ditolong oleh Allah. Berataan diulah Allah baik. Karena mana jangan sampai menyakitkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.